Pamenepo akuti tabwerani amene ndi chifu komanso chifu amene amakhala ndithu akuimba ndithu nyimbo zimenezi. Tikuyamba ndithu ndi ngoma panopo kuti timve kuti kodi mmene Khristu Yesu wabadwa tikondwere bwanji. Wabadwa Mpulumutsi pano pa MBC. Boys and girls, come on stage tione kuti kodi mmene wabadwa Mpulumutsi tikondwa bwanji ngoma. Tatiyeni tione kuti zikhale motani. Namulanga nditsogola ngoti namulanga nditsogola. Mukuze tawantu tasila. Mukuze tawantu tasila. Matendaza kazino. Aliye mankwale. Tasila. Matendaza kazino. Aliye mankwala na watu tasila. Nonyeni mukuze tawantu tasila. Mukuze tawantu tasila. Matendaza kazino. Aliye mankwala na watu tasila. Matendaza kazino. Aliye mankwala na watu tasila. Nonyeni mukuze.
Oh yes. Nyimbo imene mukupereka uthenga wanji nyengo ino ya Christmas imene mukuvina makamaka chamba chimenechi. Uthenga ukulu mukuperekedwa mu nyimbo iyi kupereka chenjezo makamaka kwa achinyamata. Kunja kuno kuli matenda. Tikunena za matenda opatsirana. Inde. Ya, matenda amenewa amafala munjira zosiyana-siyana. Tiri kufuna achinyamata athe kuzilereza mu nyimbo imene nyimbo ya Christmas. Akuti moyo wanu mukhale mosamala tikuti wabadwa mpulumutsi pamene pala china mbonede pala china magi pala china Fatima akumenya ndithu zonse bwinobwino tapitirizani kuti ayi mumuuze kuti ayi ambifeyo tikutha nkhani yake ndimene tikuti wabadwa mpulumutsi Music Crossroads Malawi kuti ayi talandirani uthenga umenewu mchikhalidwe kapena mmayimbidwe a nyimbo za chikhalidwe chathu. Oh yes. Matenda zakazino. Wawa. Ndiye mangwala gawatu tasira. Matenda zakazino. Wawa. Ndiye mangwala gawatu tasira. Mwenye ni mukuze gawatu tasira. Mukuze gawatu tasira. Nyimbo zimenezi zachikhalidwe komanso kondwerera Christmas kuti mpulumutsi wabadwa tofuna mumve ndi kulandira uthenga kuti mmene mukukhala mu nyengo imene ya Christmas komanso pamalo wa chaka chatsopano mukhale ndithu ndi moyo wabwinobwino osatayika osachita zina zake chifukwa chakuti ayi tikukondwerera iyayi khalani ndithu a ndondomeko ndithu za umunthu khalani ndi discipline tsatirani moyo waungwiro khalaninso ndithu ndi ngodya zofunikira kuti munthu ukhale ndi moyo wabwinobwino akhalenso ndithu akubwera ndithu ndi chamba china ndiye takhalani pompo tivine ndithu tikuti tikupatsireni uthenga osiyanasiyana wa nyengo imene ya Christmas kudzera ndithu mu nyimbo za makolo athu komanso za chikhalidwe chathu ndiye tikuti nkhani yake ndiyongokondwerera nkhani yake ndiyongosangalala kuti mpulumutsi wabadwa.
Mene Wabadwa Mpulumutsi ngao zori jana akumbira ndiku mene chima ngoni bekitse njani wewe mone kumupanga no ati yes oh ni soba skulu nimeona ngati obanga zimene inki sama kama ni bandira oh ile tayari mali babwe iwe ndo zindikira magiso ndo zindikira Mbambande. eh Mbambande. ino ndo zindikira Kwambiri. ngalasi mawo Inde. eh oli umaphunzira kuti nice one tamfane akunena kuti akupanga wewe ku music course kutanthauza kuti sikuti zimene zamapanga chifukwa choti akusowa chochita kapena akusowa mukamayendetsa nyimbo za zimakulimbikitsa ngati Kuneo zizi zikambuya zoti ndizikhala ndifuna ulalo baje. Pamene anthu ena akamene so amayimba ana auzeni kuti uyapa ndobwera akhumbira auzeni uyama ndobwera mwana akumbira kule. be abatseni kuti kenako mukasinthe mutipatsenso chamba china tione kuti mmene tikuti Wabadwa Mpulumutsi tikhale tochita bali tinapina ingoma apa tikupita chisamba nice one atabwere kena kuvule wina mina kubwera cha Gwanyansa timve kuti kodi mmene Wabadwa Mpulumutsi Gwanyansa achita bwanji auzeni uyapa akatobwera pano akhumbira kenako mukasinthe tikhalenso tikupita Gwanyansa Uyama ndobwera mwana akumbira. Uyama ndobwera mwana akumbira kule. Uyama ndobwera mwana akumbira. Uyama ndobwera mwana akumbira kule. Uyama ndobwera mwana akumbira. Uyama ndobwera mwana akumbira kule. Uyama ndobwera mwana akumbira. Uyama ndobwera mwana akumbira. biti yake mmene akuperekera ndi Wabadwa Mpulumutsi kumaoneka kuti ayi zonse zabwera kuti amene atapanda kubwera pano akhumbira ndi ngati inutu simukuonera program imeneyi ndekuti mukhumbira kwamanidwa kufotokoza kukondwa mwa chikhalidwe cha makolo kuti imene ya Christmas Mpulumutsi watibadwira kuperekanso uthenga osiyanasiyana pamene tikukamba zakuti Mpulumutsi watibadwira enanso mwina kagwiritsidwe ntchito ka ndalama timangogwiritsa ntchito mosasamala kungochita ndi timaumbuli pa uthenga umene akupereka enanso mwina timakhala ndi mchitidwe khalidwe la chimasomaso pa uthenga umene ukuperekedwa kuti ayi titha tipita enanso mwina sititha kucheza ndi anzathu nkhani yake ndithu ndi imene akutipatsa uthenga enanso chikondi cha pana tilibe
anatipatsa nyimbo akuti amene analera mwana, amene anasamalira mwana, ameneyotu ali ndi nzeru. Music Crossroads Malawi akutipatsira nyimbo zachikhalidwe, nyimbo zamakolo zimene zikupereka uthenga usiyanasiyana. Pano tikuti wabadwa Mpulumutsi. Tikumbukire kuti tilibe komanso mafumu tiyeni tionetsetse kuti anthu athu wapatsa ufumu bwino ndondomeko zimene kayaboma kuti patsa zokhudzana ndi kalimimbe, zokhudzana ndi kusamalira pakhomo. Simbakolokoza saina sistamati mata mfumu musaope tilipo ife kuthandizana. Inde akhambo zinawo chabwino kaya ikakhala kulima tipita tikalima yeah kuzani inde kaya wakhala kupala mse utikaphala. Next one. Tsopano mwina uthenga umene mungapatsa Togo uthenga umene ungapatsa monga uthenga wa Christmas onyenga Christmas yoli Mpulumutsi baba monga chinyamata zanga tikwenda tipempera ise wale kupempera poti nyengo ngati ino kumajuka zisambi ende kuyenda usiku achifika na zanga tisiye tukungati tizi pota matoli panga chibongo onyenga Christmas ngati so Togo pesa mali tikeke Togo kuhoza kwa siku mwani chema ukumaliza zaka pani so sister Fanny naona mimi remember na kana pengi tete mwanza mara okay kwa ineyo ndikungonjezera kwa ife wachinyamata tikwena zotitisamale komanso nyengo ino imakhanya ndiyosangalala tikwene alisangalale komanso sayiwala kupempera uthenga wanga ndimene akupina akuti tisangalale komanso sayiwala kupempera samaki nawo sabwana mamu sawati yeah mamu ndikuzotimawaziwa sekutipekimakuaa okay komanso kupempera timapempera ili ndi masiku kavina ili ndi tsiku lopempera ngati ine ndimapempera tatu ine ndimadziwalira kwambiri komanso pamene ndili kukasanga achinyamata monga mmene bhebhulekera achisangalala ndi unyamata wako kondwera ndi unyamata wako tikwene azikondwere koma tisayiwale kupempera. good sister Mark yakuti nyengo imene iti tisangalale tiye tikondwere koma tisayiwale Fatima huwa ujani anzako mwina nthawi zina zake anthu mukamapena chonchi mukamayimba amene wasate watapasana koma ili ndiluso ngati kusewera mpira kusewera tenisi kuchita judo chabwino motor racing khani zake ndimene mpikisano wendi kukali moto awa kunya kuti ya ife usola teniki nawo mene kumwapa tikungozani nyengo yetu mene kondo
atero aweoda fani weoda amene amagwira ndithu wodi machine chini nyina yake chimakhandidwe zungulira chimakhalira kukomene grinder katswiri awira fotokoza kuti grinder ine ndimangofotokoza kuti china chake chozungulira chakufa iyo chino chifotokoza bwino ndithu akuti chimene chiti grinder mafuta titangomva kuchokera kwa anyamata amene akuimba ngoma pamene wangati sayimba ngoma ndekuti ndipalibepo tingomva nawo ndiye mundipatse mpata kuti timve kuti chiku nyengo imene ya Christmas mwene musochepa ngono kwa china Fatima tipange chonchi kuti chiku nyengo imene ya Christmas uthenga wako ukwapelera kwa otani anthu amaona ngati kuti tangomenya pang'ono ngoma tangomenya zakozi ndilapa stage dzina lake liliyeni kwambiri ndi Ronald sukulu kusoma muchira ule chifukwa anthu akationa icho chamaona ngati kuti sukulu ayi kupemphera ayi okay ikuchitikira kuti komunya katswiri moti tizidikirira kuti anyamata amene akupita ku college zaka zimene zikubwera zikayi 2025 kunotsogolo ndatinambone ndatinabona tipitirize ndithu pamene tikuti wabadwa Mpulumutsi kuti nyimbo ina imene titapitiriza tuone ula vinambonele hapo nyabanji na steve tuone ula vinafatima tuone umene uja nditu achina chokozosi za mwino sisama pano akuti tipine nyimbo ya Christmas tuone kuti nyimbo ya Christmas mungene nyamba jani kani nyamba jani Limiki ndio sakaniza Jabu. Tieni tisakanize sakanize. Umwana mulikajitali wewe ulikajisamba wewe mutu akale Christmas tinangomenya sakaniza. Good. Tieni nditu tuone limiki zimene imene akunenera sister Mark kuti nyengo imene ya Christmas tikondoka. Tikupempha Malawi ulemu Christmas nthawi yake ya Bwana. Tikupempha Malawi ulemu Christmas nthawi yake ya Bwana. Ya uliye tikondwele. Ya tisaiwale kupemphera. Ya uliye tikondwele. Tisaiwale kupemphera.
tiombere manja. Music, Christmas. Amonyeni mwayona kwembe, amonyeni mwayona kwembe, sotera suna. Amonyeni mwayona kwembe, amonyeni mwayona kwembe, sotera suna. Oh mwayona kwembe, oh mwayona wawa, oh mwayona kwembe, sotera suna. Oh mwayona kwembe, oh mwayona wawa. Sintawi yake ya Bwana ya New Year libondwele ya tisaiwale kupempera ya New Year libondwele ya tisaiwale kupempera. Ineo tinanga ndi Charles Wahara ndokufuna ndi Christmas ya Komanso. Hey!
nthawi yake yakwana tikupempha Malawi ulemu Krismasi nthawi yake yakwana ya New Year tikondwere tisaiwale kupemphera New Year tikondwere tisaiwale kupemphera Fellow Malawians, as we celebrate this holy season, let us reflect on the powerful words of Isaiah chapter 9, verse 6. For to us a child is born, and to us a son is given, and the government will be on his shoulders. And he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. These words remind us that the birth of Jesus Christ was God's ultimate gift to humanity, a gift of hope, love, and renewal. This Christmas, I urge us to embrace the true meaning of this season. Let us come together as one nation, setting aside divisions or religion, politics, and tribe. This is a time to rebuild trust, restore broken families, and strengthen the bonds of our communities through forgiveness and love. Christmas also calls us to remember the depth of God's love. He gave His only Son to bring salvation to the world. That love reminds us of our responsibility to reflect Christ's compassion and generosity in our daily lives. This is the season to give, not just material gifts, but the gifts of kindness, grace, and support, to reach out to the poor, the lonely, and the brokenhearted in giving. In doing so, we embrace them with the love of Christ and live out the true spirit of Christmas. As a nation, we are at a crossroads where unity and healing are needed more than ever. Let us use this season to renew our commitment to each other, to strengthen our faith, and to seek God's guidance for our families and our country. The birth of Christ teaches us that even in the darkest times, God's light shines brightest. May we, as Malawians, draw closer to God and to one another, striving together to build a nation of peace, love, and opportunity. Let this Christmas be a reminder that love, unity, and generosity are not just seasonal, but values we should carry throughout the year. As we reflect on Christ's sacrifice, may we commit to being instruments of His peace, bringing hope where there's despair and joy where there's sorrow. From my family to yours, we wish all Malawians a blessed and joyous Christmas. May the peace of Christ reign in your hearts and homes. And may this season inspire us to work together for a brighter and more united Malawi. God bless you all. My wife and I wish you
a Merry Christmas and a prosperous 2025.